Hello guys, so welcome to another exciting video. I'm excited. Omo, the kind happy wey I happy this evening, eh? I never happy am since. Jesus! Nigeria is now fully eligible for monetization on Facebook. Like, the excitement no be here o. I just say make I go check o, say, ah, dem be say Nigeria don dey eligible, but dem never add our name to the list. So I just say make I check this evening o. Now I just see say Nigeria don dey eligible. I was like, sure? Are you guys serious? Like, my account don dey ready for monetization, but dem say I need to inform person, like, give person my account, person wey dey outside country, wey dey, or any country at all wey dey eligible, wey help me dey monetize am. But the thing dey risky o. Account wey I don suffer put since, dem just disappear, I no go see am. I say, ah, I go leave am o, if Nigeria don dey eligible, I continue. So, this evening, I just say make I check again. Now say Nigeria don dey eligible. Dem don put Nigeria for there. So guys, we are eligible. Finally, Facebook don add us to the list. I'm so excited. As in, if una see the way I take happy, ew! If una see the way I take happy, una go watch the video now. I go play the video after this one. So guys, congratulations to us. I'm so excited. Okay, make I show una the video. And I think, to be fair, Slovenia will be quite happy with how it's gone so far. Still yet to lose at all in Last seem to beat them Denmark in qualifying. Nigeria don dey eligible. Only one defeat in 15 games for the Slovenian side. Nigeria don dey eligible for Facebook monetization. She waited. Finally o. Thank God o. But the deflection is fortunate for Fernandes, but the whistle has gone. Mommy, mommy, Nigeria is eligible. You were clever there to double team against Leao. There's a bit of a risk there from Jesus. Djuricic. Jesus. Jesus. And the deflection, if it wasn't offside, just landed perfectly.